ng'ato chwer. Neno ambayo mtu akikubali ili asikie inamfanya mtu anadondoka machozi. Ni gima mita hinya. Kama ingekuwa jambo tamu zaidi, nikoro kwa bi mondo wachungie pap kama hatungekuja tusimame kwenye uwanja jinsi huu. Tuneketu wamanyi inijala machunye tek machunye okdwar Nyasaye. Sababu tunakutafuta wewe, roho ngumu haumtaki Mungu. Ingama mufu makata jachiene chieno tokia ni chiene onego dwar Yesu mondo gole lwet jachiene. Wewe kipofu, hata shetani akikuroga ujui unarogwa, umtafute Yesu kuokoe. Ingama katutingo misigo maeno kunego ting to chuno regi thuon mondo ting kendo dhigo. Wewe yule ukimbeba misigo ambaye haifai ubebe, unajilazimisha na kuenda nayo. Wangi joma paro gi yot kendo wigi ler mako winjo wach Nyasaye to yiene keto fwenye chunye ni misigo tingo ma ok onego ting. Tuko na wenye wako na wazo na fikira nzuri ambao wakisikiza neno anakubali kwamba amebeba misigo ambayo haifai haibebi. Injili no lima kaywa koroma gichandwo kaninde varanda kaonge gikwe. Injili nilitembelea nikishinda na kulia, nikilala pale kwa mranda sina amani na furaha. Tuo marathuma beni kuoma. Ugonjwa wa hashma yuko kwangu. Migumba bende ana migumba. Utasa naye niko tasa. Na nwijo Nyasaye ko lima e oda godhiambo. Nikasikia Mungu amenitembelea kwa nyumba langu na jioni. Itie joti Nyasaye majawuotho kayalo injili. Kunaye watumishi wa Mungu wanatembea wakilihubiri neno. Wach manegi wuoye koda. Neno walie neno nami. Nogolo tuo marathuma kuoma. Katoa ugonjwa wa hashma kwangu. Nogolo migumba. Ikatoa utasa. Awuno an miniji. Leo ni mama wa watu. Wach madwa yalo sane. Neno ambayo nataka kuhubiri sasa. Oduoko na geno kageno lalna. Kaniregeshe tumaini nilipopotea. Nyawacho nyoro ni kata yalo kama yaleni. Nilisema jana hata nikihubiri ninakohubiri. Okane makuongo yalo kaya uwegi monose yale kama chunge. Sio mimi nimetangulia hapa, wazee kwa wamama wamehubiri mahali ambapo nimesimama. Ruto chuna mona biye chunga mona nyisi jorodi teko moda kumi Yesu magudi Nyasaye. Jehova amenilazimisha nije niwaambie watu warudi nguvu ambayo imeishi kwa Yesu mwana wa Mungu. Atisoma hinya midhigi mbele miyomboji. Hata ukisoma zaidi umeenda mbele, umeshinda watu. Negidogi par jalo manochwe imo mingi mamomio muchungi manie umi sana. Rudi ukakumbuka liye kuomba ambaye amefanya pumzi yuko puani mwako. Ilio kwa yale joma chal kagima uo toto gine joma neno nigi romo kinyali mduaro Nyasaye. Injili antaki mtu ambaye akitembea anaona kana kwamba ametosha aweze kumtafuta Mungu. Ili wayalo ni jomo tingo misike madongo maoki ginyali tingo. Tunawahubiria wale ambao wamebeba misigo makuu ambayo hawawezi wakabeba. Ujal madwa yalo kuomene. Ninayetaka kumhubiri kumhusu. Manogo dokto wacho mateknia. Ndiye alitoa tangazo akasema ya kwamba biuruira unumujony mugangu ruma pek na miu yueyo. Njooni kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na misigo nami nitawapumzisha. Pare Yesu emanyalo miyo ng'ato yueyo tajuoga ok nyalo miyo ng'ato yueyo. Kumbe Yesu ndiye anaweza peana pumziko kwa mtu bali sio mganga. Asoma wach mundikie muma. Nimesoma neno ambayo imenakuliwa kwenye Agano. Nobedo mbaka ka Yesu wuotho kendo nodwa dhi loka nam machielo. Ilikuwa gunzo Yesu alipokuwa akitembea anataka kuvuka ng'ambo nyingine. Okapoko gik mondo dhi loka nam. Kabla ifike aende ng'ambo la bahari. Oganda maduong' ne ni machiegni kode. Umati kuu walikuwa karibu naye. Wachno nochuno mondo nyiso gaye joma ne en go ni gidhi loka nam. Ilibidi aambie waliokuwa nao ya kwamba wanaenda ng'ambo la bahari. Jal moro biro kar usore mondo wachne ni en abiro luwi nyaka giko. Ulikatujitokesha mtu aliyekuja akisema kwamba nitakufuata hadi mwisho. Yesu chal kong'iye to neno ka en jal machunye ok nyal yie mondo luwe. Yesu kumtazama hivi kaona roho wake aweze akamfuata. Yesu huyo kode ka jal mochamo ne nyadhi to en wach malit kiwinjo kiwache. Yesu kamnendesha kana kwamba kana mdharamu na nidhamu na jambo chungu ukisikiza. Wacho ne ni winjo. Kamwambia wasikia. Bwe nigi kubuche gi magidakie. Burukenge yuko na shimo ambao unaishi. Winy bende nigi utegi maginyalo donje. Ndege nayo pia yako na mahali pa kuingia. Wuod dhano to koso kama dosoe wiye. Mwanadamu amekosa mahali pa kuingiza kichwa. Okolando kama dodagie. Hajatangaza mahali pa kuishi. Wacho mana kama dosoe wiye. Akasema tu mahali pa kuingiza kichwa. Odhiambo biro wuoyo kodi makati duong' ka polo tabiro nyisi jachien machieni. Jioni nitanena nawe hata kama wewe ni mkubwa kama bingu, nitakwambia shetani ambaye anakuroga.
Kinyasa iwuok ichomo ba idhi manyo chuo mon. Ukichunguza zaidi kufika saa 1 umejitokesha unaenda kuwatafuta mabwana. Wabiro wuoyo godhiambo sani, wabiro winjore. Tutanena jioni sasa, tutaelewana. Jal moyie biro tony nikech ayalo wach miluongo ni tony. Atakayekubali ataepuka juu nanena juu ya kuepuka. Aonge gi bura gi wach mayalo nikech ok abi mede gi pi kata gi kitamba. Sina hukumu na neno bali ninahubiri sababu sitaongeza na maji wala kitambaa. Ayalo Yesu jatend lwenyo muga ruodh Salem, jal ma jotiende noywak ne kochomo nam Galili. Nahubiri Yesu mkuu wa vita ambaye mapepo walililia akielekea Galili. Nitiere teko modak e wach Nyasaye mangima. Kunaye neno unaoishi kwa neno la Mungu iliye hai. Makati dak kaparo ni onindo konchiel ok nyal paro gimoro. Hata ukilala wafu yamelala masomote upande mmoja huwezi kukumbuka jambo. Muma wacho ni wach Nyasaye koler to miyo nyaka ng'ama paro ne nok. Andiko bedo maler. Andiko yasema neno la Mungu ikihubiriwa hata yule akili pungwani akili yanarudi. Akia gimomiyo Yesu noparo ni bweto nigi kama donje. Sijui mbona Yesu kakumbuka burukenge yuna mahali pa kuingia. Akia gimomiyo noparo ni winyo nigi kuonde madonje. Sijui sababu alikumbuka kwamba ndege kuna mahali pa kuingia. Wuod dhano to koso kama dosoe wiye. Bali mwanadamu amekosa mahali pa kuingiza kichwa. Gimomiyo Yesu ne wuoyo kamano. Kilichomfanya Yesu kunena hivyo, Winjo fwenyruok e chunya. anaishi ni ufunuo rohoni mwangu. Nikech adiera mar Nyasaye. Sababu ukweli wa Mungu Bwe ok nyal chalo gi dhano. Lukenga haiwezi kufananishwa na mwanadamu. Winyo be ok nyal chalo gi dhano. Ndege haiwezi kufanana na mwanadamu. To gigo duto te nigi kuonde ma gidonje. Hayo yote yako na mahali pa kuingia. To Wuod Nyasaye to onge kama osoe wiye. Bali mwana wa damu hana mahali pa kuingiza kichwa. In be adwa nadong' kodi chien mondo wanon. Nawe pia nataka turudi nawe nyuma tuchunguze. Winyo nigi kama odake. Ndege yuna mahali pa kuingia. Kendo kata odake yien migero dalani, mipidho dalani. Hata ikiishi juu ya miti ambayo umepanda kwako. Onge odiochieng' mibiro vamia winyo nowe dake dalani ewi yien. Hakuna siku utavamia ndege itoke juu ya miti. Kata mana bwe kama odake. Hata burukenge unakoishi. Kama odake no ok onyal gige kiwango mondo idhi dare. Panapoishi uwezi ukafika kiwango uende ukamhamisha. Oyiene mondo mi odag kanyo. Kamekubaliwa kuishi pale. To wach Nyasaye ma oyalo. Neno la Mungu tunayohubiri Ema chuo moko geng'o negi gi ngume lwetgi ka gimino. ndiyo wazee wengine wamelizuia na nguvu wakiweka. Kendo ka chiegi owinjo nodhi e kanisa dhi dwaro Nyasaye to lweny otugore. Akisikia mkewe ameenda kutafuta Mungu kuna vita. Mane chal ka gima giwacho ni kanisa gimidhi ome onge. Ni kana kwamba walisema hakuna kitu ya kutafuta kanisani. Mamon kawuono dong' ni gin joneki ni ok onyal dhi kanisa chuore odagi. Wanawake wamekuwa vichaa sababu wanaume wamekataa. King'iyo kanyo mos tibiro nwang'o ka Yesu onge kar donjo. Ukitazama pale utapata Yesu hana mahali pa kuingia. Dichuogno gi wechene to yudo kar donjo e paro mar chiege. Mume na wazo lake amepata mahali pa kuingia kwa wazo la mkewe. Wan gi ji ma nyaka kawuono Tuko na watu ambao hadi leo oyie gero kanisa e rangach. amekubali kujenga kanisa kwenye lango. Adiera mar Nyasaye man e chunye. Ukweli wa Mungu ulioko rohoni mwake. Kanisa owuondorega awuonda to en jajuok matuklu. Kanisa amejidanganya nyayo bali yeye ni mchawi. En jalo ma omo jajuoke madongo e pinje mag Uganda gi Tanzania. Ni yule anayeleta waganga wakubwa kwa kule Uganda na Tanzania. Sani ne giduoko return kendo gidok ka juoke gi e giko higa. Walirudisha ritani, wamerudi kwa waganga
manomiyo wuongi yaliyomfanya babake okela juoga e pacho akaleta mganga kwenye boma, oriembo joyalo gi beti akafukuza wahubiri kwa panga. odong' kode kawuono Imebaki naye leo, kata wuothe i rodi sani hata akitembea ndani ya rodi onge gi geno hana tumaini. chuny marach mar misumba Roho mbaya ya utasa odakie ngimane imeishi ndani yake. chuny marach mar misumba Roho mbaya ya ukapera odakie ngimane yanaishi maishani mwake, wuotho kode i rodi inatembea naye rodi. dhako nyoweye Mwanamke kamtoroka, odok dala kuyieng' anarudi bomani mwao, koseyieng' ochamo mitura akisha shiba amekula mitura. mitura opong'o iye Mitura imejaza tumbo. misumba modak kende Kapera anaishi peke yake, en kosechamo chips e ding dala yeye akisha kula chips kando ya barabara onge asara hana hasara. odhi oluo e kong'o Anaenda anaongeza pombe, odok owacho niya anarudi anasema onge hakuna. to en adiera wach mowachono Ni kweli anachosema, onge nyaka dhako onge ode ana hadi mke hadi kwake, nyaka sama owuoyono hadi anaponena long'ne sipni nono longi yake zipi iko wazi, odong' duko wuothe e ndara ako uchi anatembea barabarani, kong'o oyudo kar donjo pombe imepata pa kuingia, misumba oyudo kar donjo e ngimane kapera umepata mahali pa kuishi. Yesu nigi oko Yesu yuko nje, okodwar rwako Yesu hataki kumkaribisha Yesu. odhiambo kama Jioni kama huu, chieng' pok opodho kabla jua kutua, abiro lero Yesu nitaeleza Yesu jateko ruodh Israel mwenye nguvu wa Israeli, jal manoriambo orado gi wuod jo-Ethiopia aliyekutana na mwana wa Ethiopia, dichuo mane sitima olalne mwanamume mastima alimpotelea, noonge kwan mar nyombo hakuwa na hesabu ya kuoa. osama norado gi janabi Alipokutana na nabii, chieng' onoge manochange hiyo siku akapona, en owuon noloso yeye mwenyewe akatengeza kama ne ibatise mahali pa kubatizwa, orado gi Yesu akakutana na Yesu, rwako Yesu e iye akamkaribisha Yesu ndaniye. chieng' onogo Hiyo siku buoch nobedo dichuo ukapara ukaisha. ayale Yesu Wacha nihubiri Yesu, eko ne ng'eny ohingo sitima yeye nguvu yake imeshinda stima, en onge ng'ama nyalo chopo machiegni hakuna mwenye atafika karibu. man gi jachien Aliye na shetani oweyo dok gi jachiende atarudi na pepo lake. Yesu kodonjo Yesu akiingia, kata loch noloyo dalau hata ushindi nishinda kwenu. Yesu kodonjo Yesu akiingia, biro dhi lomo loch loka ataitafuta kule ng'ambo, kelo moduoke e pacho atarejesha hadi kwa boma. injili okodeo Injili haijalishi, injili giri geno injili ya tumaini, injili teko injili nguvu, injili loch mar Israel injili wa Israeli, injili loya injili loya, injili jayalo bura injili wa hukumu. Haleluya! iwinjo Wasikiza, Yesu chung' gi oko nang'o Yesu amesimama nje. Mbona idagi rwako Yesu nang'o umekataa kumkaribisha? Mbona chuori notho mume wako alikufa, iiko bang' dweche
gi Marita. Usiku wa Mariamu na Marita. Koso kama uketewi. Mahali pa kuweka kichwa. Yamone. Jioni wa leo. Abiro paro gik ma Yesu timo. Nitakumbuka yale Yesu anatenda. Mano jadolo maduong'. Huyo ni kuhani mkuu. En kama odonje. Mahali ameingia. Iluonge jaduong' mar jodongo. Anaita mzee ya wazee. Kama jodongo oseyale. Mahali wazee wameweka hukumu. Osetamore. Nimeshindikika. Yesu odonjo. Yesu akiingia. Urano ng'ama chaki alonge. Hakuna mtu wa kuweka hukumu tena. Awinja koth manyaringa. Nilisikia kofi binti Waringa Awacho niya. akisema ya kwamba Wasigu nodonje e ngimane. adui waliingia maishani mwake. Gino nyuolo tho. Ikazaa kifo. Gino nogo kode. Ikatua naye. Matame dak gi dichuo. Ikamshinda kuishi na Bwana. Yesu nodonjo. Wakati Yesu aliwasili. Odema nodoke. Alirudi kwake. Iwinjo. Wasikiza. Injili okwa yala yala. Injili hatuhubiri tu. Iliwa yalo gi sababu. Tunalihubiri kwa sababu Biro manyo nyathi ng'ato. itamtafuta mtoto wa mtu. Wajithi sikul to en odong' e dho. Watu wakienda shule amebaki kwa lango. Kap dala gi odagi. Hati ya kwao imekataa. Owacho niya. Anasema ya kwamba Sikul ok odhiyo. shule haendi. Nyithindo dhi sikul. Watoto wanaenda shule. Pesa otamore. Pesa imekatika. Odong' odoyo e kor gweng'. Anapiga kibarua kwao. Nyawacho nyoro niya. Nilisema jana kwamba Siku gik kiny. ikifika kesho, Chopo Jumapil. kufika Jumapili, Wabiro golo ng'ato. tutatoa mtu, Wabiro golo dhako moro. tutatoa mwanamke Ode ne yombo. ama nyumba yake ilipotea. Ibiro dwokne ode. Ataregeshewa nyumba lake. Injili ok odewo. Injili haijalishi. Ajuoga nokawe dhiang'. Mganga alichukua ng'ombe. Injili ok odewo. Injili haijalishi. Inogole romo. Alitoa kondoo. Nitie yo achiel. Kunaye njia moja. Ma en Yesu ja-Nazaret. Ambaye ni Yesu Mnazareti. Jal manobiro. Aliyekuja. Ka yawuoyi nitie. Vijana wakuwemo. Binde bende nitie. Dhehebu yalikuweko. Oyal bura ne nitie. Wakukwada hukumu walikuweko. Ofwenyore tiro. Tambulike ya dhahiri. Ka jawuoyi nitie. Vijana wakiwemo. Loch noloyogi. Ushindi ni washinda. Sama Yesu obiro. Yesu alipokuja. Roje manolal. Ushindi iliyopotea. Yesu nodwoko. Yesu karegesha. Winjo jorodi. Wasikia warodi. Injili ok wapim godongo mago. Tungelinganishi na udongo mango. Injili ok wapim kod Jehova. Wafuraha wa Jehova. Jatend hekalu. Kiongozi wa hekalu. Ano jatelo mar injili. Ni kiongozi wa injili. Injili mane Yesu yalo. Injili Yesu alihubiri. Omiyo kuom oringo. Ilifanya kumogoa ikapotea. Dhako nopako Nyasaye. Alipomsifu Yesu. Kowacho niya. Akasema ya kwamba Kare loch nitie. kumbe kuna ushindi. Kare ngima nitie. Kumbe kuna uzima. Odhiambo wacho ang'o? Jioni nasema nini? Luongo Yesu. Namuita Yesu. Ruodh Salam. Mfalme wa Salem. Haleluya. Iwinjo? Wasikiza. Jachien machien moketi lai pien kakiromno warado kode godhiambo sa. Shetani ambaye amekupakaa unakojolea malazi, tunakutana naye jioni. Kata sani rwako long'ono omiyi malich kamano. Umevaa longi imekutosha vizuri. To dhako tiromo gi mo piende pile ka pile. Mke umemchosha kwa kutandika malazi kila siku. Ok mana ino. Si ni wewe tu. Kamichung'eno. Mahali umesimama pale. Maleko joma lawe gi beti gotieno. Una hata wanao kufuata na panga usiku. Kichiew tigari ichalo marieba moa suna. Ukiamuka ni kama mwogo kutoka suna. Ang'o matimi? Nini kinakufanya? Gimoyalo buchino iluongo nang'o? Kinacholeta hukumu yako inaitwa aje? Chulo nengo mane? Ililipa bei gani? Momiyo isandori to Nyasaye manochweyi. Unateseka na Mungu aliyekuumba. Nyaka sama wuoyeni. Hadi ninaponena. Wan gi ng'ama durumego piny. Tuko na yule bana angusha na ufafa. Durume modak e ngimane. Ufafa unaoishi maishani. Yesu to weyogi oko. Na Yesu amemwacha nje. Yalo Yesu to wacho niya. Ukihubiri Yesu anasema. Mago dinde matin sieko. Hayo ni neema ambayo yamejitokeza. Mago dinde mosieka sieka. Ni neema ambayo yamejitokeza tu. Yesu mosieko to ndulume machieli piny karahura notoa kanye. Yesu yeye amejitokeza. Ufafa imetoka wapi? Gimo ma ichweri ne mosieko. Kinachokunyima bwana wako imetokesha. Gimosieko en
ilokuri. Wewe ndio wabadilika. Gachi mingiona imeloko. Gari ambayo umenunua ndio inabadilishwa. Yesu onge machon gi makawuono. Hakuna Yesu wa kale na wa leo. Omiyo pasteri wigi omoko kawuono chalo gi mapastari makichwa yao yamekwama ni kama wana dunia. olielo wiye ka soja. Ananyoa kama soja. Ni urko keto kate wiye. Upate ameweka kati kwa kichwa. Hivi nyake kanisa gi drese wigi. Wanaenda kwa kanisa na bireki kwa kichwa. Kibangili madongo gitere nyaka ng'ama ne okotima rusi. Na bangili makubwa hata yule hayakufanya ndoa. Niambie ukone jini yo wana Nyasaye yudwari kaka ino. Anasema Mungu anakutaka jinsi ulivyo. Ilonyo dhano machon gi timbe ne. Unaoa utu wa kale na tabia zake. Ilonyo te. Unatoa zote. Keto wako injili marotero tach maonge kumadhi. Usijiweke na injili mahali haina mahali pa kuenda. Ni mondu kawuono donja. Ya kwamba wanawake wanaingia tu. Gidonjo nyaka gilonge ile. Wanaingia na longi hadi kwa nyumba ya maombi. Kawayudo chode wayale gi otamu. Kupata washerati tuwahubiria imetushinda. Sapo wacho niya. Anasema ya kwamba Pogruok nitie kind jomo yie gi joma ok oyie. kunayo tofauti kati ya waaminio na wasioamini. Okelo gik maricho e sinagogi daling'a. Aliyeleta mabaya kwa sinagogi ni nani? Yesu ochung' gi oko. Yesu amesimama nje. Ochwo tawala e kanisa. Wanaume wanatawala kanisani. Yesu moyalo. Yesu tunayehubiri. Adiera biro fwenyore. Itatambulika dhahiri. Nikech ang'o? Sababu gani? Ok bi chalore. Haitafanana. Nikech ang'o? Sababu gani? Mano ochango ndulume. Aliyefanya ufafa Ichingo sani. bado anaponya leo. Mano owaro Mariamu. Aliokoa Mariamu. Pod wero sani. Wanaokoa sasa. Mano oriembo jochiende. Aliyekemea mapepo. Oriembo sani. Wanakemea sasa. Wasikiza. Yesu Janazareth. Yesu wa Nazareti. Kwar joka Yesu. Mkuu wa Jese. Pombo mar polo. Mbabu wa mbingu. Yesu ratego. Yesu mwenye nguvu. Keo jo-Yahudi no. Mjukuu wa Yahudi. Ratego lochni e lwete. Mwenye nguvu ushindi yu mikononi. Iliokolo. Ili imeshindwa. Haleluya. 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 Injili okoleo. Ili haijakwama. Pare ni okoleo. Hebu kumbuka haijakwama. Ondingi marami no. Ile ukiuna mai na kuikuna maumivu. Ema manyo ka. Ndiye natafuta hapa. Ng'amu watu nudingi orami to jituguso kangi. Nani amesema uume na kiume na watu wanatembea wakiwa wazima? Eto kono ng'amu watu. Ni nani amesema? Abiro gi Yesu. Nimekuja na Yesu. Dikosi jachien. Hata kama ni mbegu wa shetani. Ang'eyo ni kosi jachien onge. Najua hakuna mbegu wa shetani. Mama noluonge no jakuo. Aliye muhimu Biblia ikamuita mwizi. Okwalo gik ma ok meke. Anaiba yasiyo yake. Dhano onge mar Satan. Hakuna mtu wa shetani. Mama wacho ni noriembi ai polo gi lwete lilo. Niko yasema alifukusha mbingu mikono miwili. Mano obirogo. Hakuna alichokuja nayo. Ojoge Nyasaye. Lakini watu wa Mungu. Okawo gik maricho keto kuom. Anachukua mabaya anawawekea. Wadagi. Tumekataa. Wasewuok pia. Tumejitokeza dhahiri. Wabiro hulo Yesu raboni. Tunataja Yesu raboni. Wasewuok ratiro. Tumejitokeza wazi. Wabiro wacho na Tutaambia dunia. idini orem. Tumedhehebu Yesu ratego. Yesu mwenye nguvu. Ene mwabiro chunga. Ndio tunasimamisha. Hata serikali da. Hata serikali ikikataa. Wabiro lero Yesu. Tunaeleza Yesu. Awacho ni Sema ya kuona. ruoko ni kuona Yesu. Jibu yuko Yesu. Ruoki Yesu. Karibisha Yesu. Ne. Tazama. Chuori ombi nikech iraoi. Mume wako anakushinda sababu wewe umepungukiwa. Idhi manyo yadhera. Unatafuta dawa ya mapenzi. Yadhera onge. Dawa ya mapenzi hakuna. Ng'ami wuondo nikech oyoru ka in akili kuota. Wewe ni yule ambaye anadanganya akili yako imekuwa kuota. Emo iwuondi gi buru moko gi gik moko ito boke modhi opon. Unadanganya na vumbi matawi ambayo yametolewa. Kaeto dwani yedhe. Okoni ni dhi mur pi maliete mikete. Anakuambia chemsha maji moto uweke. In ong'eni ino kundo moko makata muro ne di chupi be ikia. Wewe ni gunia ya unga baada kuweka maji moto kwa mume haujui. Ing'aro yu moko mokia ni di chuchi musadi to dak nang'o. Kichwa yako imekwama hujui mume anakula saa ngapi na anaishi aje. Manyingi kawuono no lal mar bebi kawuono iluonge ni punda. Jina lako ilipotea la bebu unaitwa punda. Magi akia kuma nagole. Hapa sijui nilikomtoa. Kaeto ikawo boke mopon tiwuondi go ni dhi kik ited alot chieng' mikelo gini dhi ted rech. Unadanganya na matawi ya kwamba usipige mboga ulete samaki. Ing'iew ring'o malong'o. Wako unalala mtema mzuri. Many pesa kati ionge go idhi nyiew gweno. Tafuta pesa hata kama huna nunua kuku. Yok maki ni gweno cha ema
Mariam Gimarita. Niko Mariam Gimarita. Usipo na no. Rafiki yangu huyo. Mungu ningependa. Baba mtoto. Huyo teko me. Aishi nguvu zake. Kuna maja uno. Mwenye hukumu. Anyonya chini sana. Anatafuta shetani. Atano tulo nengo. Alipa gharama. Urayale paone. Hukumu yuko kwa uwanja. Utani nyolo kono. Iliyokushinda kuzaa. Urayale paone. Kuna hukumu kwa uwanja. Kitige kongo. Iliyokuweka kwa punda. Urayale paone. Unayo hukumu. Umuloki gora ura. Ilikuweka kuchao. Ukao wapi ondega. Amechukua bahati amena nayo. Nyota ungewile Ezekiel. Nyota imebeba Ezekieli. Nyota nini Yesu. Nyota yuko kwa ya Yesu ponyo. Yesu akiingia. Wawi ya miduoko. Hadi imeregeshwa. Wanokane bwana. Iliyowekwa chini ya lao. Wanokane kilichoka. Kiwekwa ndani ya mifupa. Yesu sebia. Amekuja. Kalma huyo kume. Inayenena kwake. Emano biro. Alikuja. Majodongo yo. Wazee wakalia. Huyo kanikoni. Wasema ya kwamba. Hiyo Yohana. Sikia Yohana. Wewe wacha kulia. Yohana wacha kulia. Mtu amekuja. Mtu amekuja. Yesu